En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Amado Jesús, invoco tu divina presencia, y confiado en tu infinito amor me dirijo a ti con el corazón abierto, ofreciéndote cada palabra que sale de mis labios. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gracias, Jesús, por insistir tanto en mi propia salvación. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Señor Jesús, Salvador universal, en tus misericordiosas manos pongo hoy mi vida entera, pues solo en ellas encuentro paz, gozo y salvación. Ayúdame a nunca alejarme de ti. Amén. Tu Señor Dios Todopoderoso y misericordioso, te amo. Bendícenos, líbranos de todo mal y llévanos a la vida eterna. Amén.